Igama lami belilihle ebusweni bakho Nkosi, igama lami Amen. Cela ukuthi lapho ngicela khona lapha ekhaya igama nempilo iqonga ngubani. Amen. Amen. Incwadi kaJeremiya 1:6 ithi, kepha ngathi, awu Nkosi Jehova, bheka ngikwazi ukukhuluma ngomntwana ngincane. Kepha wathi uJehova, ungasho ukuthi ngumntwana, ngoba ngiyakuthumela kuzo zonke iy'ndawo ukuba ukhulume izwi lami. Amen. Amen. Manazaretha, namhlanje sihlangene ngendaba enkulu, indaba yeSabatha. Sifundiwe umthandazo weSabatha. Lapha evesini lesithathu kuthiwa mesabela uJehova zulwane yezulwane. Namhlanje sosaba uNkulunkulu. Amen. Amen. Sacela Nkosi ngiyazezulu usikhumbule sabantwana bakho. Nkosi, izwi lakho ulifake emathandeni ey'nyama zethu. Ngoba Nkosi lingahlala enhliziyweni siyothi mesifa inhliziyo yabola amathambo akabuyi. Cela ngiyazezulu ukuba usikhumbule. Amen. Incwadi kaGalathiya 6:4 ithi, kepha kube lona lohlo lomsebenzi wakhe khona obonga ngayo. Njengoba silapha simele ukuthi sihambe ngey'ndlela ezinhle, hhayi indlela engalungile. Amen. Ngoba niqhubeka lapha kuSambulo, ngiSambulo 20 verse 13 ithi, ngabe ngona abafileyo abadala nabancane babehleli phambi kaNkulunkulu, nombani wayefundele yakhe incwadi, akekho ofundele omunye. Amen. Amen. Kuthiwa ngenye imini ngobe khona inkosazana yabe nomndeni wayo. Kuthiwa lo mndeni wabe usuyasuka uyokwakha kwenye indawo. Kuthiwa laba bezokwakha khona bazoqaqwa inyanga eziyisikhombisa. Kuthiwa wakhiwa umuzi waphela, wangena wahlala. Bathe besahleli base ziyahlangana lezi nyanga. Zithi thina ngeke size sihlale noShembe la. Kuzomele sakhe iqhinga ukuthi siqede ngaso. Kuthiwa zabe ziyaplana, zase ziba ne-meeting. Kuthiwa e-meetingini ababeyibambile, nombani wayibeka iphuzu lakhe ukuthi bangaqeda kanjani ngalabantu. Kuthiwa eyodwa yabe isithi, hhayi, nombani akalethe izulu lakhe siwahlanganise siliphose. Kuthiwa babeseba nosuku base beyahamba bafike baliphosa. Kuthiwa izulu laqala laduma kancane. Kuthiwa umama babehleli wathi, bantanami gqokani iNazaretha sithandaze. Kuthiwa lo mama hhayi lokhu ehlabelelile ethi, Nkosi yethu Belokhu beliphosile, kuthiwa laqala laqinisa, kuthiwa imbali yadlula ishintashintana. Kuthiwa babehleli phansi, kuthiwa inkosazana yalo mama yabe isiyasukuma iqonde ekamereni, yathi uma ifika ekamereni yathatha imvunulo yayo yagqoka, yathatha isihlangu sayo, yathatha ihawu, yayisiphumela emnyango, yafika emnyango yahlabelela yathi, ngogcina nginethemba. Anginethemba. Egqoke umjiva omhlophe nesigqoko esimnyama, emisa isandla, kuthiwa liyeza izulu, ilokhu ithebezile. Ithebezile. Incwadi kaDaniel 7:9 ithi ngabe ngibona wabeka izihlalo zobukhosi wahlala omdala wey'nsuku uShembe loyo. Ithi uma iqhubeka kuFilipi 2 verse 9 kuthiwa kwathi emva konke uNkulunkulu wamphakamisa wamnika igama elingaphezu kwawo wonke unyazi lwezulu lolo. Ithi uma iqhubeka lapha kuJohane 15:7 ithi ngiyakumlandela enihole ebomholweni. Deuteronomy 13:4 kuthiwa kuyakuthi emva konke nimenzocela konke enifunayo uShembe loyo. Amen. Anaziretha nangumntwana mncane, Nkosi kusise. Amen.